En la tierra prometida, una voz atraviesa el tiempo. Kitabo habla de bendiciones, advertencia, ofrenda y un pacto que perdura más allá de generaciones. Alcohol, toda guíanos en la senda, luz de eternidad. Al entrar en la tierra, los hijos de Israel traen los primeros frutos. Trigo, uvas, aceite ante el sacerdote declaran: un arameo errante fue mi padre. Descendió a Egipto y allí se convirtió en una gran nación. Recuerdan la historia y la promesa de Adonai. Torabé nos guía en la senda de la luz. Kitabo nos recuerda que bendiciones y prosperidad requieren responsabilidad. La obediencia trae abundancia y paz. La desobediencia trae dificultades. Cada acto y palabra deja huella. El pacto vive en la tierra y en nuestros corazones. Ose Shalom Bimromau, Yase Shalom Aleinu, guíanos en la senda verdadera. Gerizim y Ebal, montañas de bendición y advertencia, llaman al pueblo a elegir la vida. Los ancianos proclaman bendiciones. Los maestros recuerdan las maldiciones. El viento parece llevar la voz de Adonai a todos. Al ofrecer los primeros frutos, el pueblo recuerda sus orígenes y al Dios que los liberó. La gratitud guía la prosperidad. La justicia y la devoción mantienen vivo el pacto. Torabeme, luz de eternidad. Canta la senda de Adonai en nuestro corazón. Las bendiciones y maldiciones son verdades vivientes, ríos de abundancia o corrientes de tristeza. El pacto se canta en los corazones y atraviesa generaciones, llamando a escuchar y actuar en armonía con Adonai. Kitabo nos llama a honrar nuestra herencia, a vivir en gratitud y humildad, y a que nuestras acciones sean un canto de vida. Que sus palabras guíen nuestras decisiones y nos lleven a paz y abundancia, hoy y siempre. Alcohol